Napudot man ti Panawan, presko arik na lata ti mapaspasaran nagiti residente ti barangay Anaba, Banaue, Ifugao. Isu da dagiti nagnumar iti Libre a pukis, nga indanon kadagiti umili ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company, iti sidong ti Pulisco Barbero ko Program a Best Practice ti Unit. Manipilubing aging natatangan, nagnumar iti serbisyo a pasat iti puro kalusugan medical mission ngayon organisa ti Municipal Health Office. Kasnamat anang ibunong ti unit iti IEC materials panggap iti crime prevention campaign ken siniguro da iti seguridad ken urnos aging malpas ti aktibidad. Puno unay nga wan kapari sirag sa kamarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad.